Kardom don marli, neli men Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini labangso alam arjan along kachethan ponji labangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Karbi Anglong arlo TET asatlang ke-untang atum aphan teacher mate thanbang master apost avoreng mate asakuri kepekpon labangso aphuthaksi chethan ponpo. Lasi jasemet pet Assam a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Diphu rongsopi an helicopter pen nangsunlo Joysing Doloi Auditorium Hall along alangli pini TET asatlang ke-untang atum aphan alangli jasemet pet dak alangli pini aron atang pen kepekponji aphan pini klemponlo. Lasi ladak abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ining karong alam ta do lapen eson abangke ining keduk lapen ining kejangje meme alam ta dokok. Te kechengsi abangke ilitum ning karong alam abang le chethan ponlonang. Labangso thanbang mate teacher apost avoreng kepekpon along ongdung a-Karbi atum alanglitum dak teacher mate thanbang apost along alanglitum voreng avarsai longdunlo. Lasi hala kelongdun abangphu lapen abangphi atum an aphan nelitum APHLC asong ahin pen nelitum ning aklong pen suri suri kachoro kardom pajir-iklo lapen nelitum nanglitum aphan kachiningri ke lahelo, nanglitum aphan sining cholanglo, tovar cholanglo, Karbi Anglong atok anu ilitum lo kacharli asomar atum aphan kapathek kapare lapen pirthe along akangtui kangtui angdeng an kapaledunji aphan abangke nanglitum si ing-i buprup pen nanglitum chepaduk chepalak pen hala heihui asomar atum aphan nanglitum rapdunpo, than paredunpo pusi nelitum ahin pen ningthelo, nanglitum aphan chiningrilo. Lapen isi abangke ining keduk meme lapen ining kejangje meme alam dokok. Kopi apotlo? Karbi Anglong Autonomous Council pulotangte labangke ilitum Karbi arat det kali, inglong arat mate tribal arat do-an abangke daksi chiki phrong cholang phronglo. Kereng avarsai pen kechenglok lapen kaprek kaprek avarsai do-an ta. Tangte non labangso thanbang mate master teacher apost along dak 800 sose, 800 abat do dak. Permanent lapen contractual la hini pangrumpet pen. Puvoiphit sita ladak abangke keche kebe mate inglong aso kalidet mate non tribal atum aphan ongdung anghoi, ongdung avoreng, ongdung asakuri abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen pekpondetlo. Lapen ining keduk thumeme nai alam abangke lahelo, TET asatlang ke-unvek a-Karbi mate tribal ariso ejang atum dak TET avoreng abangke longdundetdetlo. Labangke ining jangje meme alamlo. Lasi dak neli paklangpon ingtung, contractual apost along jasemet pet ke dak kadokave pen 559 anghoi do. Halabangso angbong pen 236 mate phan 42 an abangke lake keche kebe mate non tribal mate inglong arat kalidet atum aphansi dak abangke anghoi pekpondetlo. Labangke ningduk meme alamlo. Lapen thu permanent apost along kadokave 300 angbong pen 100 an abangke lake keche kebe mate non tribal atum aphansi dak anghoi pekpondetlo. Pulotangte ko-anlo, phan 33 abangke keche kebe aphan pekpondetlo. Lasi dak ilitum munthi parsik sinang, emethang arat, Karbi lapen tribal arat atum TET ke-unvek atum dak voreng mate sakuri longdundesi ilitum ha angtan pen kevang keche kebe atum aphansi pekpondet. Eso kerap chi-ur bang aso si karhipo. Emethang amonit aphan chiturphitsi ilitum konatne angtan pen kevang atum aphansi dak anghoi abangke pekpondetlo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council pu kipudam ilitum kachiki phrong konatlo kachekeng lang ke? Dak kipu nang dothupiklang dak. Karbi Anglong along ilitum methang Karbi arat lapen tribal arat atum TET ke-untang abangphu abangphi atum bang 800 ke avedet tahai. Hala ke-untang atum an aphan abangke pekponlap nangpo, piponlap nangpo. La piponlap sita ahin si kedo thuji lang. Lapen la ahin dopo amat Karbi aso lapen tribal aso atum aphan nanglitum abangke TET un-e lang apot dak voreng mate sakori anghoi abangke nangpipon thekthe pu kipu abangke lake chekengke. Nelitum ahin pen kamatha ke lahelo. LP angdeng kacharli osomar atum aphan lo kethan ke master degree kacharli atum lapen B.Ed degree ketangtang atum TET le avelang puvoiphit sita alanglitum ke than thekji. Osomar aphan ke lo than thekvekji ke. Lasi nelitum kachiningri kangtung abangke hala TET le avelang puvoiphit sita master degree ketanglo, BA kepasslo, graduation ketanglo, komane B.Ed tanglo pu atum ke TET le avelang puvoiphit sita dak ko-an ma kedo anghoi an ke lake 18,000 sose a-post along an ke pekponlap nangpo Karbi lapen tribal aso do-an aphan abangke. Pepleng chom nangpo ilitum. Non ke lapu klemkle si, komane aphan ke TET avelang pu amen pensi, non ke keche kebe atum aphan si dak ke la 800 sose a-post along abangke kapaplengji aphan konatne konatne atum angtan pen vansi keche kebe aphansi piponlaplo. Lahelo, emethang arat atum dak kecho move kerengji aphan atovar kelongle, dak sangti arlong kanghu, koila kanghu lapusonsi dak keplengsetlo. Lo kacharli ke thekserlo, graduation tanglo, master degree tanglo, sita keklem athai avedetlo. Lahai arlong sangti keroi kadokave si klem nangkoklo. Halaheihui ariso nimso atum aphan kopi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council pen panungkuk ke? TET nangvekji ke di, to chekroidetlo nang. Seta la TET ke-unji aphan abangke isi apor le pidet ta chok. Athema mo pen pulo ke, TET dovek nangji pu alam ave, la LP angdeng kacharli osomar aphan kethanji aphan lok ke. Lasi alanglitum aphan anghoi pekdet aphi si alanglitum TET un nangji pu ilitum apor pimelang. Lapen B.Ed, D.El.Ed tangvek nangji pusita ilitum apor pimelang. Emethang arat aphan lapuson jongsi itum avarsai piponpe pulotangte labangke ilitum ke avarsai ave ong-ong, ilitum ke iphi chirui rong pulo ke. A Karbi Anglong Autonomous Council si Karbi lapen Inglong arat aphan pu panongvetlo kente. Lasi dak ke akaprek kamatha nangji athai ke avelo. Emethang arat aphan nahok atovar pen noi, nahok abidi pen noi dak ke voreng anghoi ke chipivek nangpo lake. Unvek nangpo lake. Atovar si avelo ilitum. Athema labangso council keseng amatsi Karbi pen Inglong arat atum kereng nangji aphan lo lake. Konatne konatne angtan pen kevang arat aphan itum ingthurdun nangpo aphan kalilo ke lake. Emethang arat aphan kachelangji aphan atovar chiri thekthe pulotangte a council keseng kopi aphanlo, kopilo ale kedolang ke. Laso alam si nangleroklo. Lasi chethan chethanpo kelethuji abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum thekthedetlo. Aning kamatha, aning kehangdam akrong abangsi kapreklo. Lasi ilitum rat atum kachini nangji abangke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council along komatma kachari, hala alanglitum aning angthin abangke pu pen non, pu pen non seta Karbi pen Inglong arat atum aphan abangke kaparengji atovar abangke chirivek nangpo. Lapen komatne komatne angtan pen kevangji aphan kangthurdunji aphan ke kalilo. Labangke klardak alamlo. Atovar ta ave ilitum. Akaprek kamathalo pulotangte ilitum kerengji aphan ke sungkrunglo lake. Labangso apor ahut ilitum isi abirta abang thekthulonglo, labangke Phelangpi tovar kokphli along. Haladak ketheklong abang kopilo, non-tribal arat atum, mate Inglong aso kalidet arat atum, alanglitum akachesong. Kachesong abang kopilo, alanglitum ta labangso TET ke-untang pen than abang anghoi kepek asakori kipi along abangke alanglitum ta amen abangke dodunvek nangji pusi alanglitum ahin pen kaningje. No merit! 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 নেতাই জানে, তেখেত বহুত ডাঙৰ এজন ডক্টৰ হৈ পেলাই, education minister কিমান বছৰ থাকি পেলাইও আজি এনেকুৱা ধৰণৰ কথা কৰে, এনেকুৱা ধৰণৰ কাম কৰে, এইটো এটা মানে ভাল লগা নাই। আমাৰ বহুত দুখ লাগিছে। এজন এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ ফাৰ্ষ্টৰ এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ, দুই তিনিবাৰ এডুকেশ্যন মিনিষ্টাৰ থাকি পেলাইও এনে ধৰণৰ কাম কৰাই দিয়ে। Ilitum theklonglo ke, kachesong abangke ahir ingtangraklo. Alanglitum kaningje dam abang lapu henlo. Non dak Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng anghoi kepek mate sakori kepek along abangke alanglitum amen ta dodunvek nangji pusi kaningje pon. Lapen jasemet pet CEM Tuliram Ronghang akehai lapen dak Chief Minister lapen Education Minister Ranoj Pegu kadokave alanglitum arjan abangke alanglitum amephi abangke mekai ponchoklo. Ladak abangke nelitum hala non-tribal arat atum kachesong aphansi pinremlo. Karbi Anglong Autonomous Council keklem atum chokpik pule kipu kali. Setame alanglitum amen, non-tribal arat atum amen avedet apotsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachesong abangke nelitum ahin pen pinremlo labangke. Labangso kachesong ke chokche. Ining ingthin kachepeheno pu alam ta kali, alanglitum aphan kelangselet kehijim pu alam ta kali, seta athepi alam abangke lahelo. Dak Karbi Anglong arlo tribal arat atum akesung ke thepiklang. Pirthe along ledundelang, paphipiklang pu ajoine si tribal area ta kesenglo, Karbi Anglong Autonomous Council ta kesenglo. Ilitum aphan nangkelana pame nangji arpusi dolo Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke. Lasi alanglitum non-tribal arat atum sitame dak la India adang thethe bibi along la ingprim tokvong anvet alongle alongsi nangpatindun abangke lake chekengke. Komatne ape ari rak prot alongsi ako tangka kachohang damthu, kachenek damthu pu abangke chekengkelo. Ilitum akesung thepiklang dak, emethang arat aphan dak kachelana sungpiklang. Mohet ta pulo, ilitum lo kacharli thek pame pame atum tame arlong sangti koila si dak kachonghu kachojor klem nangkoklo. Lasi non-tribal arat atum dak voreng anghoi along nangchopatindun, nangkachesong abangke alanglitum aphansi pinremlo. Puvoiphit sita Karbi Anglong Autonomous Council atum kachomatha chokpiklo pu nelitum ahin pen pupe. Athema dak 700 sose labangso avoreng anghoi along abangke kedo-an ave anta Karbi lapen tribal arat atum aphansi pilap nangpo. Lason jongsi council ajakong pen kipi avoreng mate asakuri along abang ilitum Karbi lapen tribal arat aphan piponlap piponlap pulo tangte ilitum aphrang an kachingthurdunji aphan ke tovar abang chetheklongpo. Angthek abangke ilitum chetheklongpo. Lahelo nelitum ahin pen kamatha abangke. Lapen isi alam akenangsot ilitum kachethanpon nangji dothulang. Labang kopilo? Ilitum dak Karbi Anglong arat atum an, Karbi Anglong a-district pen angtan jongsi ilitum labangso athanbang anghoi ilitum jongsi akenangsot do itum akar-i do Karbi Anglong pen angtan pulo tangte haladak abangke kaprek a-district along abangke nangli Assamese a-paper abangke thekvek nangji, Assamese a-subject abangke thekvek nangji. Lapu-an aron sodak do. Tangte dak Karbi Anglong a-district arlo dak ta komatma thanbang anghoi kar-i, komatma dak apply dun atum an abangke Karbi alam abangke thekvek nangji pu labangso aron pi apotsi pinchongchedet. Laso alam abangke ilitum kapathe damtap lapu ta kali, kaningje jongjong lapu ta kali, akenangsot amatsi dokok. Kopi apotlo? Neli methang kethekdun lor abangke lake Hamren a-constituency arlo Torte apam along isi LP school do. Haladak athanbang abangke kedamtang arni ta neli thanponlo. Hadak inut athanbang alangli inglong aso kali. Lasi alangli hadak lo kethan abangke ningkan isi pensi ni pho ni throk vet kevang. Aphi haladak arat kachechak un-e ong alangliphan damplutsi arjudamlo, Alangli kachethakdun abang lapu helo, neli abangke dak lo kethan dam isi akesung do. Pi apotlo dak abangke tribal area arlo si do. Lapen neli Karbi alam ta thekthe, lapen haladak a-osomar pen neli kachingki lapen lo kethan abangke akasiksak do pusi pu. Tangte, TET pu labangso asatlang kapinchong ke quality teachers mate apun achak kechok athan abang kiri aphansi klemlo kente. Te apun achak pulo tangte Karbi Anglong arlo ta komat kopuson amonit si lo than thek pameji ma pu Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum la mathathedetlo ma? Non nelitum kachechar abangke Karbi Anglong arlo jongsi apun achak athan abang pu ilitum hokdamji, jongdamji pulo tangte komatlo? La abangke ahoklo, lo abangke thekvek nangpo lapen Karbi alam lapen dak Karbi Anglong arlo tribal arat atum alam abangke kethek abangke akenangsot pinong. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kachomathathu abangke angtan pen mate Karbi tribal arat kalidet atum aphansi dak voreng anghoi abangke pekponlo. Nangtum langpon iktha, isi hini neli thanpon puipuipo. Dak Jyoti Prasad Nath, Shyam Thapa, Basanti Chauhan pu alanglitum asonson Karbi alam thekthe pinpin atum asi dak Karbi Anglong arlo ke vanlo. Lasi alanglitum lo thekpikpik tahai. Seta Karbi alam thekthe lapen tribal arat atum alam thekthe pulo tangte la abangke komatne Chinese amonit si ilitum aphan lo nangthan atenglo lake. Ilitum arjudun thekthelo la abangke. La abangke vokak anung lang kechorpo atenglo la abangke, chamchelo ke. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kecheng pen Karbi Anglong arlo lo thanji pulo tangte TET ta pass nangpo, lapen lo ta thekser nangpo, lapen abat abangke Karbi lapen tribal arat atum alam abangke thekvek nangji pu aron pinchongdet pu asonte, hala mohet jong itum alam arjan kelangpon. Non tribal arat atum alangli amephi kekai, alangli arjan kekai abangke theklong jokplotji pulo. Jongsi Karbi alam lapen tribal alam abangke thekvek nangji pu aron pinchongdet pu asonte. Athema alanglitum ke Karbi lapen tribal arat alam ke thekthedei ke. Pulo tangte aron dokoklo pulo tangte alanglitum mephi kekaiji aphan abangke aron si avedetpo. Lasi nelitum kachechar abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok Team Karbi Anglong atum abangke laheihui alam ki abangke alanglitum methang si kar-i lapen kachopha ateng mandetlo. Lasi non kejutsi kirip alam abang lahelo, don marli atum, ilitum penang akesung Karbi Anglong arlo kesung an abangke pini theklok ining duklut penap abang tenebup. Akimi alam kevang thulipo, ining duklipo, nini thom te itum tenebup, lapuson si ilitum dambom. Lasi lapuson son ilitum aphan dak achitim sose ke keche kebe atum aphan dak voreng anghoi, sakori anghoi keche kebe aphan pekpon, la pekpon laba abangke ilitum ining thipik nangji, ining jangjepik nangji, chesongpik nangji lapen tenenedet nangji. Jongsi ilitum doklip doklip lapu teneponbup teneponbup pulo tangte lake non ephrang kevangji abangke lapuson si manbompo, kachelar abangke lake avelo. Nelitum asong ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan sodak pensi pulo, non dak pharo nerkep sose la thanbang anghoi along, sakori apost along, dak keche kebe non tribal arat aphan ko-an ma kipi, la-an ke tharle lap, terek lapsi, dak abangke TET ke-un pame a-Karbi lapen tribal arat lapen graduation ketangtang, master degree ketangtang, halapuson a-Karbi lapen tribal arat aphan si dak ke pipon lap nangpo pusi nelitum asong ahin pen sodak pen council kachari atum aphan nelitum ahin pen jongponlo. Lasi kejutsi pini Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen pini dak thanbang mate teacher ang apost along appointment kelongdun abangphu bangphi do-an aphan, Karbi lapen tribal arat do-an aphan, alanglitum aphan nelitum ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan suri suri kachoro kardom pajir-iklo lapen nelitum asong ahin pen puthot ning kethe alam chepaklang ingtung, nanglitum nahok adim Karbi Anglong atok anu nahok le nanglitum aphan nangtang pusitame nanglitum methang methang ajakong pen nanglitum patinte pin pensi nanglitum methang arat aphan, methang osomar aphan lo kepathekji aphan abangke nanglitum ahin pen bor-iponvekpo pusi nelitum ahin pen ke ningtheponlo. Lapen pini appointment kelong an abangke dak ke saru sarhangpo ke jok ta avelo, dak abangke riso nimso ajakong dup peme peme atumsi pini ke longponlo, itum theklonglo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong kekim kerang along abangke nanglitum aphansi ning thelo, nanglitum aphansi tovar cholanglo. Pini labangso alam arjan ke ponvetlo, kardom.